weddio. Diolch yn y Dduw am y fraint unwaith eto gael dod ger dy fron i ni'n cyflwyno'n hamser i ti a gofyn i ti drigarhau wrthym i dywallt ysbryd glân arnom, tyr di'n plith, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein Harglwydd Iesu Crist. Amen. Gydewch ni ddechrau trwy ganu'r emyn rhif 31. Fy niw, fy nhad, fy Iesu, boed clod i'th enw byth, boed dynion yn dyfoli fel rhif y bore wlydd. Rhif 31 gan i sefyll i'w chanu. Croeso i'n gwasanaeth. Ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fe fydd ein cwrdd gweddi misol yn cael ei gynnal ar y 3 nos Iau o'r mis sef Gorffennaf y 19. Fydd hoedfa nesaf pnawn Sul hanner awr wedi 3. Nawr wrth i ni gymryd y casgliad gan i ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 129, 129. Oh
Bydd am ein darlleniad o epistol Paul at y Philippiaid, y benod gyntaf. Philippiaid, y benod gyntaf, ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Paul a Timotheus, gweision Iesu Crist at yr holl saint sydd yng Nghrist Iesu, yr rhai sydd yn Philippi, gyda'r esgobion a'r diaconiaid, gras i chwi a thangnefedd, oddi wrth Dduw ein tad ni ar arglwydd Iesu Crist. Dim Duw yr ydwyf yn diolch ym mhob coffa amdanoch, bob amser ym mhob deisyfiad o'r eiddof drosoch chwi oll, gan wneithir fy neisyfiad gyda llawenydd, o blegyd eich cymdeithas chwi yn yr efengil, o'r dydd cyntaf hyd yr awr hon, gan fod yn hyderus yn hyn, y bydd yr hwn a ddechreuodd ynoch waith da ei orffen hyd dydd Iesu Grist. Megis y mae'n iawn i mi syniad hyn amdanoch oll, am eich bod gennyf yn fy nghalon, yn gymaint a'ch bod chwi oll yn gystal yn fy rhwymau ac yn fy ymddiffyn a chadarnhad yr efengil yn gyfranogion am i o ras. Gan nes Duw sydd dyst i mi, mor hiraethus wyf amdanoch oll yn ymysgaroedd Iesu Grist. A hyn yr wyf yn ei weddio ar amlhau o'ch cariad chwi eto fwy mewn gwybodaeth a phob synwyr, fel y profoch y pethau sydd â gwahaniaeth rhyngddynt, fel y byddwch bir a di-dramgwydd hyd dydd Crist. Wedi'ch cyflawni a ffrwythau cyfiawnder, y rhai sydd trwy Iesu Grist gogoniant a moliant i Dduw. Ac mi ewyllysio i chwi wybod y frodyr am y pethau a ddigwyddodd i mi, ddyfod ohonynt yn hytrach llwyddiant i'r efengil. Yn gymaint a bod a fy rhwymau i yng Nghrist yn eglur yn yr hyn yn yr holl lys ac ym mhob lle arall. Ac i lawer o'r brodyr yn yr arglwydd fyned yn hyderus wrth fy rhwymau i, a bod yn hiach o lawer ei dreithi'r gair yn ddiofn. Mae'r rhai yn wir yn pregethu Crist trwy genfigen ac ymryson, a'r rhai hefyd o wyllus da. Y naill sydd yn pregethu Crist o gynnen, nid yn bir, gan feddwl dwy'n mwy o flinder i'm rhwymau i. A'r lleill o gariad gan wybod mai amddiffyn yr efengil ymgosodwyd. Beth hynny? Eto ym mhob modd pa'n bynnag ai mewn rhydd ai mewn gwirionedd, yr ydys yn pregethu Crist, ac yn hyn yr ydw fi yn llawen, ie a llawen fyddaf. Cynnes mi yw'n y digwydd hyn i mi eriach awdwriaeth trwy eich gweddi chwi, a chynhorthwy ysbryd Iesu Grist. Yn ôl fel awyddfryd am gobaith, na am gwaradwydder mewn dim, eithir mewn pob hyder fel bob amser, felly'r awron hefyd, y mawrygyr Crist yn fy nghorff fi. Pa'n bynnag ai trwy fywyd, ai trwy farwolaeth. Cynnes byw i mi yw Crist, a marw sydd elw. Ac os byw fyddaf yn y cnawd, hyn yw ffrwyth fy llafur, a pha beth a ddewisaf nes gwn. Cynnes y mae'n gyfyng arnaf o'r ddeiti, gan fod gennyf chwant i'm datod, ac i fod gyda Crist, cynnes llawer iawn gwell ydyw. Eithir aros yn y cnawd sydd fwy angenrheidiol o'ch plegyd chwi, a chenif yr hyder hwn, yr wyf yn gwybod yr arhosaf, ac y cydrigaf gyda chwi oll, cynnydd i chwi a llawenydd y ffydd. Fel y byddo eich gorfoledd chwi yn hylaethach yng Nghrist Iesu o'n plegyd i, trwy fy nyfodiad i drachefn atoch. Yn unig ymddygwch yn addas i efengil Crist, pa'n bynnag awnelwyf a'i dyfod a'ch gweled chwi, a'i bod yn absennol, y clywwyf oddi wrth eich helynt chwi, eich bod yn sefyll yn un ysbryd ac un enaid gan gydymdrech gyda ffydd yr efengil. Ac heb dychrynu mewn un dim gan eich gwrthwynebwyr, yr hyn iddynt hwy yn wir sydd arwydd sicr o golledigaeth, ond i chwi o iachawdwriaeth a hynny gan Dduw. Cynnes i chwi yr hoddwyd bod i chwi Crist nid yn unig gredu ynddo ef, ond hefyd ddioddef erddo ef, gan fod i chwi yr un ymdrin ag a welsoch yno fi, ac yr awron a glywch i fod yno fi. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Nawr, gadewch ni droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch i ti unwaith eto o Dduw am y fraint yma o cael dod ger dy fron. I ni'n ddiolchgar i ti o Dduw o sil i sil am bob cyfle i ddod i'th di, ac yn ddiolchgar am gyfle yn ystod yr wythnos i alw ar dy enw. Yn diolchgar am gyfle bob un dydd, trwy gydol bob un dydd, i droi at ti mewn gweddi ac ein bod yn gallu gwneud hyn trwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac o Dduw i ni yn gofyn i ti, helpu ni i werthfarogi y fraint sydd gennym, ein bod yn dod at ti fel dy blant, yn dod yn heiddiannau a rhinweddau dy fab,
yn dod oherwydd yr hyn oll a wnaeth fydd o ddod yn ifydd i'r byd yma, ac iddo fyw y bywyd perffaith yn ein lle, ac iddo gymeryd ein cosb yn ein lle. Ac felly o Dduw, i ni yn dod at y ti, trwy y cyfan a wnaeth trosom ni, ac i ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd, yn diolch i ti am y fuddugoliaeth a enillodd ein mwyn ni a throsom ni, iddo goncro yr un drwg a choncro'r bedd a choncro uffern. O Dduw, i ni'n llawenhau o'r wybodaeth yma i ni yn feddiannol ohono yn ein calonau, y sicrwydd hynny sydd yn ddwfn yn ein heneidiau ni, bod ni yn pwyso yn llwyr ar yr arglwydd Iesu Grist, a'i fod wedi talu'r pris yn llawn, hyd yn oed pam yr un drwg yn ein hatgoffa o'n gwendid a'n methiannau a'n crwydro cyson. I ni dal yn gallu edrych ar y groes ac yn edrych ar fywyd yr Iesu, ac yn gallu ateb yr un drwg yn ôl a dweud fod yr Iesu wedi byw bywyd perffaith yn ein lle, fod wedi cyflawni'r ddeddf yn llwyr ac yn berffaith, a'i fod wedi cyflawni hyn ein mwyn ni, ei fod wedi'n gwisgo a'i glogin o berffeithrwydd ei gyfiawnder ef, ac pan mae'r un drwg yn ein bygwth ni am arwolaeth a chosbedigaeth, i ni'n gallu troi at y groes ac dweud fod ein gwaredwr wedi cymryd y gosb yn barod. Nad oes cosb bellach i'th blant di, nad oes cosb i'r rhai sydd yn eiddo i ti, gan fod yr arglwydd Iesu Grist wedi derbyn y gosb yn llwyr, wedi talu'r pris yn llawn, a'i fod wedi gwneud hyn ein mwyn ni. Ac felly o Dduw, i ni yn diolch i ti am y newyddion da yma, am y sicrwydd yma o gadwedigaeth, ac yn gofyn i ti o Dduw i'n helpu ni i sylweddoli yr hyn sydd yn wir ohonom ni, i'r gwirioneddau yma i'n rhyfeddu ni yn ddyddiol, i ni ddeffro yn y bore a rhyfeddu ein bod yn eiddo i ti. Ac o Dduw, na fydd dydd yn dod ar ein traws, lle na fydd y pethau hyn yn rhyfeddu ni mwyach. I ni'n gofyn o Dduw, bydd ein bywydau ein heneidiau ar dan i dy wasanaethu di. Helpa ni fod yr hyn dylsen ni fod, helpa ni fyw mewn ffordd sydd yn gywir a sydd yn iawn. Madden ni ein bod ni mor aml yn chwilio am esgus i fod yn fydol, i chwilio am esgus i fod yn llai selog, i chwilio am esgus i beidio gorfod gwneud yr hyn y dylsem wneud. O Dduw, mor driennus yw ein sefyllfa pan ni'n caniatáu y fath beth. Helpa ni fod yn rhai sydd yn chwilio am bob un esgus i fod yn agosach ac yn dymbycach i'r arglwydd Iesu Grist. Gwna ni yn fath rai sydd yn dy ogoneddu di ym mhob peth i ni yn ei wneud. Felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti'n helpu ni heddi yma, ni'n gofyn i ti roed y nerth i ni, y nerth corfforol, i dy geisio di yn ystod yr oedfa hon a'r holl ddydd. Ni'n cyflwyno'r holl ddydd i ddofal di ac yn gofyn y byddu di yn bresennol yma yn ein plith ac yn ein nerthu ni yn ei hyddoliad. Mae addoliad sydd yn dy blesio di fydd yn digwydd yma heddi. O Dduw tyrd, felly helpa ni yn hyn o beth, arwen ni a cadwa ni rhag yr un drwg. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Newch ni ganu am rhif 47, llais hyfryd rhad ras sy'n gweiddi dihangfa, yn clwyfau mab diw bechadur mae'n noddfa. Am rhif 47 gen i sefyll i'w chanu. Bydd o'n testyn o Philippiaid y benod gyntaf ac adnod 21. Canys byw i mi yw Crist a marw sydd elw. Beth ni'n gofyn y cwestiwn holl bwysig yma, beth yw prif bwrpas dyn? Dyna chi gwestiwn byddwch chi'n gallu gofyn. Byddai fe'n ddiddorol, ond ni byddai ar y rhaglenni teledu pan mae yna panel o bobl wedi ymgynnull i drafod. Ac mae yna gwestiwn yn cael ei osod falle yn y gynulleidfa, ac mae yna rhywun o un parti gwleidyddol, falle doi, a falle rhywun o byd gwyddoniaeth, rhywun o byd adloniant, falle. Ac mae gyda chi, maen nhw'n meddwl bod nhw'n gwybod lot, gwybod popeth. A maen nhw yno i ddadle ac i roi i barn, ac i roi safbwynt ei parti gwleidyddol neu pwy bynnag sydd yno. Dychmygwch rhywun yn gofyn, beth yw prif bwrpas dyn? Tybed be fydde ateb y panel, y bobl ar y rhaglen dyledu, tybed be fydden nhw'n ei ddweud, a sut bydden nhw'n cyfiawnhau mi fydden nhw'n trio bod yn glyfar wrth gwrs, ac yn dweud rhywbeth o ran dwi'n credu bod ni fod i'n helpu'n gilydd neu rhywbeth felly, falle byddech chi'n cael hynny. Ond petai pobl yn onest, a siarad â phobl ar y stryd, bydden nhw'n gorfod dweud, falle dyma be fydden nhw'n dweud, mae byw iddyn nhw eu hunan. Yw pwrpas dyn. Pawb allan
am ei hunan. Falle bydden nhw'n dweud i gwneud I gorau. Falle bydden nhw'n mentro dweud, wel, I ofalu am y teulu. Dim dim ond fi fy hun I ofalu am y teulu. Ac bydde fe ddiddorol yn I fydde I wybod be fydde ymateb pawb. Pam? Beth yw'n pwrpas ni yma? Mae'r Beibl yn datgan hyn yw pwrpas y creu dyn. Mae I ogoneddu Duw a'i fwynhau am byth. Ac mae dyma'r unig adeg bydd dyn yn gallu byw yn y modd cywir. Os mae dyma sydd yn wir, os mae dyma yw y pwrpas dyn, mae dyma pam I ni ar y ddeiar, ein bod wedi'n creu ac ein bod wedi'n creu I bwrpas penodol, ac mae'r pwrpas penodol hwnnw yw I ogoneddu Duw a'i fwynhau am byth. Felly fel plant yn cael ei magu ar unrhyw aelwyd, pwrpas y plant hynny yw I ogoneddu Duw a'i fwynhau. Fel plant I dynod. Ac yna yn ei harddegau, mae pwrpas pobl ifanc yn ei harddegau. Creuwyd person ifanc I ogoneddu Duw a'i fwynhau am byth. Ac yna yn eich ugeiniau eich 30 ac yn y blaen nes bod chi'n mynd yn hun, eich pwrpas I trwy gydol bywyd yw I ogoneddu Duw a'i fwynhau am byth. Mae dyna, yn ôl y Beibl, dyna yw y pwrpas y creuwyd ni. Ac yn ôl y Beibl felly, dyna'r unig adeg y bydd dyn yn gallu bod yn byw yn y modd cywir. Y modd sydd yn rhoi heddwch iddo. Yr unig ffordd gall dyn wir fod yn hapus yn yr ystyr cywir y gair yw trwy ogoneddu Duw. Os ych chi'n tybed eto, ni wedi dweud sawl gwaith yn ddiweddar, bod y mwyafrif siŵr o fod yn ôl ystadegau o'r hyn mae pobl wedi ddarganfod, bod y mwyafrif o bobl yn deffro yn y bore yn anhapus. Y mwyafrif llethol o bobl. Ac yn trigo ac yn byw ei bywyd dyddiol yn reit anhapus. Falle'n anghofio am yr anhapusrwydd am gyfnod, tra bod nhw wedi cael rhyw fath o adloniant I rhywbeth I tynnu'r sylw, ond yr eiliad yma'r adloniant hwnnw wedi mynd, mae'r tristwch yn dod nôl mewn. A beth mae'r Beibl yn dweud? Wel, wrth gwrs, mae hwnna'n naturiol. Wrth gwrs bod nhw'n anhapus, achos dydyn nhw ddim yn byw i'r pwrpas y creuwyd nhw. Fe creuwyd dyn I ogoneddu Duw a'i fwynhau. Nawr, os nad ydyn ni yn cyflawni'r pwrpas yn creuwyd ni, yna fe fyddwn ni yn dod yn fyr, fyddwn ni ddim yn gallu mwynhau hapusrwydd. Mae rhaid I ni ogoneddu Duw yn ein bywyd a mwynhau cwmniaeth yr arglwydd. Mae hwn, wrth gwrs, mor bell o'r byd sydd o'n cwmpas ni. Mae'n estron yn diwe i'r mwyafrif. Mwyafrif o bobl erioed wedi clywed mai dyna pam maen nhw yma. Mwyafrif o bobl sydd yn byw heddiw ddim yn sylweddoli erioed wedi clywed fod y fath beth yn bosib. Mae'n estron, ac bron iawn allwn ni ddweud fod yn estron i'r eglwys yn gyffredinol hefyd. Ond nid felly Paul. Pwrpas bywyd Paul erbyn hyn oedd i'r pwrpas yma. Oedd I ogoneddu Duw. Dyma oedd I brif nod. Doedd e ddim yn dymuno dim byd arall ond I ogoneddu Duw. I ni'n gallu dweud hynny o'i weithiau, o'i lythyrau fe, o'r disgrifiadau sydd ohono, yr oedd e'n byw I Crist ac I ogoneddu ei Dduw. Yr oedd e'n gweld popeth fel rhan o gynllun Duw. Doedd e, popeth. Ydyn ni'n byw felly. I ni'n edrych ar bob un sefyllfa fel rhan o ragluniaeth Duw. Pa mor aml I ni yn cwyno am ein sefyllfa ni? Yn bod ni wedi blino, neu bod yn anodd, neu bod yna straen, a does dim cwestiwn falle fod yn anodd, am bod ni wedi blino a bod yna straen. Falle bod hynny'n wir, does neb yn cwestiynu hynny o gwbl, a mae rhai yn ei chael i'n lot anoddach nag eraill. I ni'n gwybod hynny, ond yr hyn I ni yn wybod hefyd yw, yr oedd Paul wedi chael I siŵr o fod yn anoddach na'r mwyafrif llethol ohonom ni, ac eto gyd yr oedd yn edrych ar bob un sefyllfa bod Duw wedi osod ar ei fwynau. Dyna oedd yr ewyllus Duw ar ei gyfer e, ac felly yr oedd yn llawenhau yno fe. Edrychwch, adnod 19. Roedd e hyd yn oed yn llawenhau am ei garchariad e. Yn y carchar, nawr doedd e ddim fel carchar heddi pan mae gan pobl hawliau. Dwi ddim yn siŵr os yn y carchar nawr bod gyda chi set y ledi yn y cell, ond dwi'n yn bell ohono fe. Mae popeth yno tybio ni. Yn y wlad yma yn sicr.
A mae rhyw hawliau diri. Dydyn ni'n sôn am garchar fel yn yr oes yma. Roedd e'n garchar ac roedd e'n gwynebu marwolaeth. Ac felly, dyma beth oedd e'n dweud. Canys mi a o'n y digwydd hyn i mi iachawdwriaeth. Trwy eich gweddi chwi a chynhorthwy ysbryd Iesu Grist. Mae yna bwrpas. Mae yna bwrpas i bob dim. Bob un sefyllfa anodd, trist, unig, llawen, pob peth. Mae e'n rhan o'i ragluniaethau ef. Sim llawer yn byw fel Paul nagos. Sim llawer yn yr eglwys yn byw fel Paul. Sydd yn frawychus, achos dyma sut dylsyn ni fod yn byw. Yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar yr adnod yma. Mae'n adnod adnabyddus tu hwnt, ond cyffwrdd arno, dwi'n siŵr bydd yn sawl modd o edrych ar yr adnod yma, ar adnodau o gwmpas, ond dwi am edrych yn gyntaf Crist yn llwyr, Crist ei fywyd, ac yn olaf Crist ei elw. Wel, yn gyntaf, Crist yn llwyr. Sut gall unrhyw berson ddweud y fath eiriau a ddywedodd Paul? Dychmygwch, os y'n ni'n ystyried y geiriau yma, amdano ni heb sôn am y byd, canys byw i mi yw Crist a marw sydd elw. Nawr, geiriau felly, dyn nhw ddim yn naturiol. Does neb yn gallu dweud y geiriau ni a olygu fe yn y gwir ystyr y gair yn naturiol. Dydych chi ddim yn cael eich geni i ddweud hynny. Hyd yn oed chi wedi cael eich magu ar eilwyd grefyddol Gymreig, yn mynd i'r capel, yn mynd i'r ysgol Sul, ac chi'n dwlu ar yr ysgol Sul, chi'n dwlu ar y mynau, a'r eisteddfodau, a'r popeth felly, a popeth sydd am ymwneud â chapel, a chi'n hoffi barddoniaeth, a chi'n hoffi'r emynau, a'r cyswllt rhwng barddoniaeth ac emynau. Ond nid dyna yw byw i mi yw Crist. Mae yna gamddealltwriaeth yn does. Beth mae'r rheini'n ei ddweud? Fy mywyd yw'r capel. A chrefydd a chymreicdod, a pa mor hyfryd yw'r pethau yna i gyd, dwi ddim yn gwir grefydd, mae e'n grefydd fel unrhyw grefydd arall y byd. Dyna pam yn aml iawn yn ein capeli Cymreig ni, does dim problem dyn nhw gyda chrefyddau'r byd. Achos does dim lot o wahaniaeth rhwng yr hyn maen nhw'n ei gredu a'r hyn mae crefyddau'r byd yn ei gredu, jyst termau gwahanol, trial un gorau, gwneud un gorau, helpu eraill. Dyna yw crefydd, ond nid dyna'r beth sydd fan hyn. Mae Paul wedi ddeall e. Dydy dweud canys byw i mi yw Crist a marw sydd elw ddim yn naturiol, doedd Paul ddim yn ei ddweud e trai fod e yn un o'r Iddewon, yn un o'r Phariseiaid. Doedd e ddim yn sicr yn byw i Grist. I ddweud y gwir, oedd e'n casau Crist. Mor grefyddol oedd e. Dyw geiriau felly, pan i chi'n dweud, pethau chi'n mynd i'ch gwaith yfori, neu ble bynnag i'r byd, a lle mae yna gwmniaeth o'r byd, petai rhywun yn dechrau sgwrs a chi'n dweud, fy mhwrpas i yw i Crist, popeth. Mae fy mywyd i yn llwyr yn cael ei fyw mwyn Crist. Mi fydda pobl yn edrych arnoch chi'n hirt. Ond dwi ddim yn ei lot o synwyr. Bydden nhw'n meddwl, be sy'n bod â chi? Os ych chi'n blentyn yn dweud hynny, bydden nhw'n meddwl, mae gen ti rieni rhyfedd iawn. Mae eisiau ni ddweud wrth rhywun am dy rieni di. Maen nhw'n greulon iawn. Maen nhw'n cael dy fagu i ddweud canys byw i mi yw Crist. Felly ni ffonio rhywun i ddweud wrth nhw. Mae yna rhywbeth erchill fan hyn. Mae'r rhieni yma yn gwbl greulon i'w plant. Yn magu'r plant i ddweud byw i mi yw Crist. Mae'r byd yn edrych ar rhieni felly fel pobl gweithaf ar y blaned yma. Ac yna os gewch chi berson ifanc yn mynd trwy'r ysgol a mae yna barti yn cael ei gynnal ar nos Wener neu nos Sadwrn ac i chi'n dweud fedrai ddim dod, dwi ddim eisiau dod achos byw i mi yw Crist, mi fydden nhw'n edrych yna chi, beth sydd yn bod â ti? Beth yw'r problem? Yfed? Sdim rhaid ti yfed. Wel, yr anfoesoldeb, sdim rhaid ti wneud yna. Just tyrd, joia, tyrd i fod gyda ni, paid a bod yn od. A mi fydden nhw'n edrych arnoch chi fel bydau rhywbeth mawr o'i le arnoch chi, achos dwi ddim yn ei synwyr. Byw i mi yw Crist? O na, dydy'r byd ddim yn ei ddeall e. Ond mae'r rhain yn eiriau y dylsai pob Cristion fod yn gallu dweud. Mae'r geiriau yma i'r Apostol Paul yn eiriau anhygoel hefyd, oedd feddwl yr hyn oedd yn wir o Paul, yr oedd Paul ar un adeg o'i fywyd yn elyn i'r efengyl, yn casau Iesu Grist, ond fe ddigwyddodd rhywbeth.
A dyma beth sy'n bwysig. Fe ddigwyddodd rhywbeth i Paul a berodd iddo allu dweud fy mywyd i yw Crist. Dwi nawr yn byw i ogoneddu Duw a'i fwynhau am byth. Ond mor rhaid i rhywbeth ddigwydd iddo fe. Ond doedd e ddim yn gallu neud e. Doedd e ddim eisiau neud e. Doedd e ddim eisiau byw i Crist. Roedd e'n byw iddo ei hunan, ond mewn byd o grefydd. Be ddigwyddodd? Wel, fe gafodd e droedigaeth do, ond fe oleuwyd ei enaid dywyll. Llywyrchodd goleuni a mawredd Crist dros ei lygaid ddall. A lle gynt yr oedd yn ddall i ryfeddodau Crist, ac yr oedd yn cysau Crist, ac am lladd dilynwyr Iesu Crist. Ond nawr perwyd nawr iddo weld, ac i ddeall am ynwesu'r gwaredwr. Nawr, oherwydd y profiad yma gafodd e, nawr mewn eiliad, un eiliad roedd yn cysau Crist, i ddweud y gwir, ar un eiliad roedd e ar y ffordd i ladd Cristnogion, ond yna o fewn eiliad, ddigwyddodd rhywbeth iddo, nawr yr oedd Iesu Grist yn bopeth iddo. Gan ei fod wedi gweld yr hyn oedd yn wir amdano fe. Ar yr eiliad honno, fe welodd e mai marw ydoedd yn ei bechod. Fe brofodd beth i ni'n galw'r argyhoeddiad o bechod. Fe gafodd e weld yr hyn oedd ei heiddiant e. Colledigaeth oedd e wedi deallodd e ddifrifoldeb ac erchylltrau bechod yn yr eiliad honno pan gafodd e'r profiad hwn a goleodd gogoniant Crist. Fe ddeallodd, fe welodd Paul ei bechod. Mae fod yn elyn i Dduw. Ac yna fe gafodd e brofiad o fawredd Crist a beth nath e, pwy ydodd. Dyna chi brofiad gafodd Paul. Fe welodd e mai Meseia oedd hwn mab Duw. Bod fe ddeallodd e nawr yn yr eiliadau honno ar y ffordd. Ar y ffordd honno i Ddamascus. Fe welodd e bod yr arglwydd Iesu Grist, hwn oedd yr un a ddath lawr o'r nefoedd i'r byd i achub dyn o'i bechod. Fe gafodd e weld y cyfan, gafodd e olwg o'r hyn a wnaed Iesu Grist dros o fe, yn elyn, yn llawn balchder, yn llawn crefydd, yr oedd yn bechadur, ond fe ddath Iesu Grist a chyflawni'r ddedd yn ei le. Roedd Paul wedi trio cadw'r ddedd, ond oedd e ddim wedi gallu, ac fe welodd e hynny, fe welodd ei falchder e ar y ffordd i Ddamascus. Fe ddeallodd Paul yr oedd yn bechadur, pennaf o bechaduriaid, y gweithaf o bechaduriaid, yr oedd fi mor llawn balchder. Ac fe ddeallodd e fod Iesu Grist wedi cyflawni'r ddedd yn ei le. Ac hefyd, yn wirthiol ar y ffordd, fe ddeallodd e fod Iesu Grist wedi mynd i'r groes ac iddo gymeryd ei gosb yn ei le. Dyna chi brofiad. Mae fel rhywun yn dod i'r cwrdd heb gredu, ddim eisiau credu, a cyn diwedd y cwrdd yn credu. Ydy hynny erioed wedi digwydd? Wrth gwrs i fod e. Dyna hanes yr eglwys. Bod yna bobl wedi dod mewn i'r cwrdd, ddim bwriad i ddod i gredu yn Iesu Grist, ond yn ystod yr oedfa, fod mawredd Crist wedi dod dros ddim, bod nhw wedi gweld eu pechod, ac yna bod nhw wedi dod i gredu, bod yna rhywbeth wedi dod lle gynt yr oedden nhw'n ddall nawr yn gallu gweld, lle gynt yn cysau Crist, ac yn byw i'r hunan nhw nawr, yn byw i'r pwrpas y creuwyd nhw, i ogoneddu Duw, a'i fwynhau am byth. Grandewch, Philippians 2:5-10. Ydych chi'n gallu disgrifio Crist fel hwn? Dyma sut oedd Paul. Mae Paul wedi ddeall e nawr yn diwe. Ond mae Iesu Grist mor arbennig iddo, mor agos iddo, yn bopeth iddo. Grandewch, adnod 5. Canys bydded ynoch y meddwl yma. Meddyliwch fel hyn. Yr hwn oedd hefyd yng Nghrist Iesu. Yr hwn ac fe yn ffurf Duw, ni thybiodd yn drais fod yn ogofiwch a Duw. Mae hwn yn Dduw. Either e fe, y Duw yma, a'i dibrisiodd ei hun gan gymryd arno agwedd gwas ac a wnaed mewn cyffelybiaeth dynion. A'i gael mewn dull fel dyn, fe a'i darostyngodd ei hun gan fod yn ifydd hyd angau'r groes. Dyma beth nath hwn. Mae hwn yn Dduw, ond wedi dod a darostwng ei hun i fod fel dyn. Yr oedd yn Dduw. Ac eto mae e'n fodlon dod lawr i fod yn ddyn.
Oherwydd paham Duw a'i traed yr chafodd yntau ac yr oddau sydd o enw ar hwn sydd goruwch pob enw. Fel yn enw Iesu, y plygau pob glin o'r nefolion a'r dearolion a thanddearolion bethau ac y cyffesau pob tafod Iesu fod Iesu Grist yn arglwydd gogoniant Duw Dad. Mae'n dweud mai hwn wedi dod o'r nefoedd ac wedi dod lawr i'r ddeiar, bod e wedi byw bywyd perffaith, bod e wedi mynd i'r groes, bod e wedi dioddef hyn oll fy mwyn i. Hwn yw'r un y dylsai pob glin blygu ger ei fron. Dyna i chi brofiad wedi gael. Dyw hwnna ddim yn swnio fel mynd i ryw gyfarfod bach emosiynol a roi eich llaw lan. A dweud rhyw weddi fach. Ac yna rhywun yn dweud wrthych chi, popeth yn iawn nawr, ti'n Cristion. Roedd hwn wedi gweld i bechod. Yr oedd wedi gweld ei heiddiant. Yr oedd wedi gweld mawredd Crist ac wedi deall beth nath Crist drosto. Fe gafodd e brofiad o gyfarfod a'i waredwr, yr oedd presenoldeb yr arglwydd yno gyda'r y ffordd yn doedd. Fe gafodd e wybodaeth bwysicaf gall dyn ei gael. Philippians 3 adnod 8. Ie yn ddiamau yr oedd hefyd yn cyfrif pob peth yn golled oherwydd beth? Beth y mae yn dweud sydd yn golled? Oherwydd ardderchwgrwydd gwybodaeth Crist fy Iesu fy arglwydd. Mwyn yr hwn colledwyd ym mhob peth ac yr wyf yn ei cyfrif yn dom fel yr enillwyf Grist. Mae Paul yn dweud, dwi wedi cyfrif popeth, fy holl grefydd, fy magwraeth gyda'r arweinwyr crefyddol y wlad, yr ysgrifenyddion, y Phariseiaid, fy holl gefndir, dwi'n cyfri'r cyfan yn golled pam dwi nawr yn gweld bod gwybodaeth o Grist yn well ag unrhyw beth arall. Mae e mwy pwysig na unrhyw beth arall. Fe ddeallodd e bod ei ymdrechion bod ei orau hyd yn oed yn fratiau bydron, nad oedd gobaith iddo yn ei nerth ei hun, oedd wedi deall e. Nawr hefyd, mae Paul wedi cael y profiad yma, adnod 9 o'r 3 bennod o Philippiaid, ac ymceir ynddo heb fy nghyfiawnder fy hun, yr hwn sydd o'r gyfraith, ond yr hwn sydd trwy ffydd Crist, sef y cyfiawnder sydd o Dduw trwy ffydd. Doedd e ddim eisiau gyfiawnder dim mwy. Mae e wedi gweld dwi yn dyheu am gyfiawnder Crist. Mae hwn wedi byw yn berffaith yn fy lle. Yr oedd Crist yn wir yn bob dim iddo. Mae'n edrych ar Iesu Crist. Hwn yw popeth i mi. Mae e wedi gwneud y cyfan fy mwyn i. Gwybi nad oedd gobeith ganddo heb Grist, mae fe oedd y ffordd, y gwirionedd a'r bywyd, mae Crist oedd yr unig ffordd i'r nefoedd. Oedd yn gweld, does dim gobeith, colledigaeth yw fy nghynghed i, os nad ydw i'n dod at Grist. Mae wedi gweld, Iesu Grist yw wedi gwneud sydd wedi talu'r pris yn llwyr. Fe yw fy nghyfiawnder i, fe yw'r unig ffordd i'r nefoedd, fe yw'r gwirionedd, fe yw'r bywyd. Ac oherwydd mae e eisiau byw i Iesu Grist. 2 Corinthiaid 5:15. Ac fe fi farw dros bawb. Fel na byddai yr rhai byw mwyach iddynt ei hunan, ond hwnna fi farw drosdynt ac a gyfodwyd. Dyna chi ddisgrifiad. Mae e wedi ddeall yn do. Mae'n dweud, mae Iesu Grist wedi marw drostai. Ac felly dwi am fyw drosto fe. Mae di ddeall e. Does dim byd yn ormod i mi. Mae e wedi gwneud popeth i mi. Yr unig rheswm mae Paul yn gallu dweud ei fod yn mynd i'r nefoedd yw Iesu Grist. Yr unig rheswm mae'n gallu alw ei hun yn Gristion yw be mae Iesu Grist wedi gwneud drosto, fod e wedi talu'r pris, fod e wedi rhoi maddau yn pechodau iddo. Mae'n amlwg i Paul brofi o gariad Duw a deall hyn drwy brofiad, nid gwybodaeth pen yn unig oedd hwn. Ond mae rhywbeth ysgytwol. Galatiaid 2:20. Mi a groeshoeliwyd gyda Christ. Eithyr byw ydwyf eto, nid mae fi, ond Crist sydd yn byw yno fi. Ar hyn yr wyf yr awr hon yn ei fyw yn y cnawd, ei fyw yr ydwyf trwy ffydd mab Duw. Yr hwn ymcarodd ac ei dodes ei hun drosodd. Na gai ofyn, ydyn ni'n gwybod rhywbeth am y profiad yma? Ydyn ni'n gallu tystio, mae yna rhywbeth sydd yn wir yn Paul, bod ni'n gwybod bod ni'n dod yn fyr o ble dylse ni fod, a nad yw Crist, hyn y dylse fod yn ein tîb ni. Ond os yna rhyw arwydd, ydyn ni wedi gweld be mae Crist wedi wneud drosto ni, ac oherwydd hynny bod ni'n ofalus.
Nid yn unig i Iesu Grist ei achub. Ond mae Paul wedi ddeall Crist yw popeth pam. Yr wyf yn gallu popeth trwy Grist yr hwn sydd yn fy nerthu. Mae'n dweud mae Iesu Grist yn helpu hefyd. Yn ôl yr ysgrythyr, yn ôl yr athrawiaeth, yr wyf fi fel Cristion yn gallu gwneud pob dim trwy nerth yr arglwydd Iesu Grist. Dim synod felly i Paul ddweud Canys byw i mi yw Crist. Mae e wedi cael profiad yn do. Mae e wedi cael gwir droedigeth. Mae e'n dweud fy mywyd i yw Crist. Yr rhaid i bopeth fod i Grist. Wel, gadewch i ni symud ymlaen. Crist ei fywyd. Os i Iesu Grist fab Duw ddarostwng ei hun gymaint. Dyma be mae'n dweud. Os i Iesu Grist dioddef gwawd a dirmig a dioddef cysineb y Phariseaid. Os dioddefodd y groes. Os aeth Iesu Grist fel hoen i'r lladdfa a cymryd ei ddigofaint y tad arno ef yn lle ni. Os mae wedi gwneud hyn oll ac yn ifydd ac yn fodlon. Os a chibwyd ei enaid o effern tragwyddol. Dyma be mae Paul yn dweud. Os yw Iesu Grist wedi gwneud hyn i gyd i mi. Os ydy effern wedi cael ei ddelio ag does dim effern tragwyddol yn gwynebu Paul mwyach. Os a ddewodd ei waredwr fod gydag bob cam o'r daith tan ei fod yn y nefoedd, i ofalu drosto ei nerthu i gysuro. Be mae Paul yn dadlau yw hyn? Sut gall fod na unrhyw beth? Sut gall Iesu Grist fod yn unrhyw beth ond yn bopeth iddo? Sut gall Paul gadw dim byd yn ôl? Yr oedd yn fodlon dioddef unrhyw beth, a ni'n gweld hyn yn ei fywyd. Nid oedd hyn ddim o gymharu a dioddefiadau Crist droso, mae'n gwybod hynny. Ond os i Iesu Grist ennill iachawdwriaeth iddo, os i Iesu Grist arostwng ei hun o'r nefoedd i ddod i'r ddaear, ac iddo gael ei gysau, a'i ddirmig, a'i watwar, a'i wawdio, a'i daro, a'i groesoelio, os dioddefodd digofaint y tad yn cael ei dywallt arno fe, yna doedd dim byd yn ormod i Paul. 2 Corinthiaid 11 adnod 23 ymlaen. Grandewch beth yr oedd Paul yn ei gyfri yn iawn, yn fraint. A'i gweinidogion Crist ydyn hwyr y dyfyn dywedyn yn ffôl, mwy yw i fi. A grandewch beth mae e wedi ddioddef. Mewn blinderau yn helaethach, mewn gwialenodiau dros fesur, mewn carcharau yn amlach, mewn marwolaethau yn fynych, gan yr Iddewon bimwaith y derbyniaeth 20 gwialenod ond un, 2 gwaith am curwyd a gwiael, 1 waith am llabyddiwyd, 3 gwaith y torodd llong arnaf, noswaith a diwrnod y bîm yn y dyfnfor, mewn teithiau yn fynych, ym mheryglon llif ddyfroedd, ym mheryglon lladron, ym mheryglon gan fy nghenedl fy hun, ym mheryglon gan y cynhedloedd, ym mheryglon yn y ddinas, ym mheryglon yn yr anialwch, ym mheryglon ar y môr, ym mheryglon ymlith brodyr gau, mewn llafur a llidded, mewn anhuned yn fynych, mewn newyn a syched, mewn ymprydiau yn fynych, mewn anwyd a noethni, heb lawr pethau sydd yn digwydd oddi allan, yr ymosod yr hwn sydd arnaf beinydd, y gofal dros yr holl eglwysi. Oes unrhyw wedi dioddau gymaint o Paul i ni nabod? Wel, dwi ddim mor siŵr o hynny. Ond mi roedd Paul yn ei gyfrif yn fraint. Canys byw i mi yw Crist. Pam? Mae Iesu Grist wedi talu'r pris i mi. Mae wedi dioddef mwy na fydda un yn dioddef unrhyw beth. Mae uffern un person yn anferthol, ond mae wedi dioddef uffern dros ei holl bobl. Mae wedi gwneud hyn oll fy mwyn ni. Yr oedd wrthi nawr yn ysgrifennu yn y carchar, ond gwybu yr oedd y carcharu hyd yn oed clod i Grist, ac yr oedd yn falch, yr oedd am fod yn y carchar. Yr oedd yn dweud, os oes dewis gen i o fod yn rhydd bore fori neu fod yn y carchar, os oedd e'n cael dewis, ni fydde di dewis y carchar pam. Dyna ewyllus Crist, mae Crist yn cael ei ogoneddu trwy fy ngharcharu fi, trwy fy nioddefiadau fi, felly bydde fe ddim eisiau cael ei ryddhau. Petai rwy'n yn dod ar gwialan, a'i daro, a'i chwipio, a'i giro yn ddidrigaredd. Petai e'n cael dewis y bore nesaf cael ei ryddhau a pheidio cael ei giro, neu cael ei giro, mi fydde Paul yn dweud, curwch fi os mae dyna ewyllus Crist, os mae dyna sydd i ogoniant Crist. Pam? Yr oedd e wedi deall yr efengyl. Yr oedd e wedi deall e.
Yr oedd am ei waredwr gael ei ddyrchafu, ac os bydde hyn yn digwydd trwy garcharu, yna yr oedd yn fodlon I beth bynnag a ddaw. Trwy ei fywyd, trwy ei weithredoedd, trwy ei eiriau, trwy'r cyfan. Nid oedd Paul am I ddim byd dynnu ffwrdd o goniant Crist. Yr oedd hyn yn mynd lawr I fanylion hefyd, fe ymgadwodd Paul o bob ymddangosiad o ddrygioni clod I Grist. Yn 1 Thessaloniad 5:22, ymgedwch rhag pob rhith drygioni. Cadwch I ffwrdd o unrhyw beth sydd yn ymddangos yn drwg. A dyna beth oedd Paul. Oherwydd roedd Crist mor arbennig iddo, roedd e'n bopeth iddo, roedd e am fyw I Grist, pam roedd Crist wedi rhoi popeth iddo fe, a nawr mae e'n byw i'r pwrpas creuwyd trwy'r profiad gafodd trwy'r ymweliad a'r arglwydd iddo, a'r profiad yma o faddeuant pechodau, a bywyd tragwyddol. Nawr mae'n gweld rwyf yn fodlon dioddef, unrhyw beth I ddweud y gwir, dwi'n ofalus pan dwi'n deffro yn y bore I ble dwi'n mynd, be dwi'n neud, sut dwi'n ymateb, sut dwi'n siarad, yn y tu fas i'r tŷ, yn y car, yn y stryd, yn y gwaith, yn y siop, ble bynnag ar fy ngwyliau, mae rhaid bod yn ofalus yn does pam, dwi'n byw I Grist. Does ddim gwyliau fan hyn, dwi Paul ddim eisiau gwyliau. Dwi ddim eisiau eiliad o ymlacio, os neb yn fy ngweld I nawr, sdim ots os na I wneud hyn a'r llall, a na I ymwneud â'r pechodau yma nawr. Na, hyd yn oed os bys fe'n gwybod bod ar ynys, a bod imposib I unrhyw un I weld mi fyddai bwrpas canys byw I mi yw Crist. Pam? Mae wedi deall iachawdwriaeth. Mae wedi deall Roedd ei bregethu I Grist, nid oedd am bregethu am ddim byd ond Crist a'i groes a ffordd iachawdwriaeth. Yr oedd ei bregethu fe yn dyrchafu Crist trwy'r amser. Dyna beth oedd does dim pwrpas gwastraffu amser unrhyw beth arall. Yma rhaid i'r cyfan anelu at Grist a sut gall Iesu Grist cael ei ddyrchafu a'i ogoneddu. 1 Corinthiaid 2:2 Canys ni fernais I mi wybod dim yn eich plith, ond Iesu Grist, a hwnnw wedi ei groes hoelio. Dyna popeth I chi fe. Popeth fyna I chi. Dwi wedi gwneud popeth I chi cael clywed am Iesu Grist a'i groes. Ni fernais I mi wybod dim yn eich plith, dim byd arall. Dyna am beth dwi eisiau siarad. Dwi ddim yn mynd I siarad am wleidyddiaeth. Dwi ddim yn mynd I ddweud wrthych chi pwy ddylsech chi bledleisio drosto. Dwi ddim yn mynd I ddweud wrthych chi beth yw'n fy marni ar hyn a'r llall. Mae ganddo ni farn, a mae yna lle I farn. Ond does ddim eisiau gwastraffu amser ar hynny. Dydyn ni ddim yn mynd I gymryd y pwlpid I ddweud dyma beth sydd orau I Gymru fach. Dyma beth fydd yn well I ni'n economaidd. Dyma beth fydd yn well I ni hiaith ni. Dydw I ddim yn mynd I gwastraffu amser ar hynny o'r pwlpid. Falle bod gyda ni farn ar y peth. Bod ni'n teimlo, bydde fe'n hyfryd. Petai miliwn yn siarad Cymraeg. Wrth gwrs, bydde'n dweud bod yn hyfryd. Ond sa'n mynd I ddweud, dyma beth ni'n mynd I wneud I helpu'r peth, I hybu'n diwylliant ac y pethau felly. Beth yw'r pethau hynny? Dim byd yng ngoleuni tragwyddoldeb. Gwleidyddiaeth I hynny, mae'n pethau neis, pethau ni'n gallu ymddiddori ynddo fe. Ond roedd Paul wedi ddeall peth pwysica yw Iesu Grist ar groes. Does dim byd arall fwy pwysig, dim iaith, dim cenedl, dim diwylliant, dim byd. Y cyfan yw Crist ar groes. Roedd Paul wedi ddeall Pam? Roedd e'n gwybod beth oedd ei fod ar ei ffordd I uffern, ond yna Iesu Grist yn ei drigaredd i'w achub fel pentywyn o'r tân. Yr oedd Paul yn dyheu, na fydde Crist yn cael ei fawrygu a'i ddyrchafu. Pa bynnag ffordd, trwy fy mywyd, trwy fy marwolaeth I, trwy fy mhregethu fi, trwy fy nhawelwch I, beth bynnag yw os mae dyna wyllus Crist, dim ond bod yn cael y mawl a'r clod. Wel, yn drydydd, Crist ei elw, ni di edrych yn do ar Crist ei fywyd ac ar Crist yn llwyr. Iesu Grist oedd popeth fe, dwi ddim yn dibynnu ar ddim byd arall ond Crist am iachawdwriaeth, nid ei weithredoedd Mae wedi gweld bod rheini'n fratiau bydron, mae'n pwyso ar Grist yn llwyr, nid ar ei grefydd nid ar fynychu'r ysgol Sul, nid yn athro ysgol Sul, dim o'r fath. Mae Iesu Grist yw'r cyfan, mae wedi cael y profiad o edifarhau a cael yr hodd o ffydd, ac nawr mae wedi gweld Iesu Grist yw fy mywyd I. Dwi am byw fy mywyd ar mawl a clod iddo fe, ond nawr mae'n neud datganiad, Iesu Grist, mae'n elw I mi.
A mae'n dweud, canys byw I mi yw Crist, a marw sydd elw, ond mae hefyd Iesu Grist yw'r elw iddo. Mae'r broblem adnod 20. Yn ôl fa awyddfryd am gobaith, na am gwaradwyddir mewn dim, eithir mewn pob hyder, fel bob amser, felly yr awr hon hefyd, y mawrygu'r Crist yn fy nghorff I. Pa'n bynnag ai trwy fywyd, ai trwy farwolaeth. Os dwi'n fyw neu'n farw, sy'n ots, pa bynnag un, dim ond y bydd Crist yn cael ei fawrygu. Dyna oedd ei ddymuniad e. Dyna oedd cynnwys ei holl fywyd ers dod I gredu, ei weinidogaeth e. Dyna oedd pwrpas ei ddioddefiadau fe. Beth bynnag a wynebodd yr oedd yn gwybod, wel, os yw Crist yn cael ei fawrygu, yna dwi'n croesawu'r cyfan. Ond hefyd, os gogoneddir Iesu Grist trwy ei farwolaeth yna, mae e'n fodlon â hynny. O ran Paul yn bersonol, yr oedd e mewn penbleth o wybod yr hyn y dymunau I ddigwydd iddo ei hun. Achos yr hyn oedd yn wir, canys byw I mi yw Crist a marw sydd elw, ond ei benbleth I ni'n gweld yn adnod 22 ymlaen, gwrandewch ar hyn. Ac os byw fyddaf yn y cnawd, hyn yw ffrwyth fy llafur, a pha beth a ddewisaf, nisgwn, dwi'n gwybod beth I ddewis. Canys y mae'n gyfyng arnaf o'r ddeiti, gan fod gennyf chwant I'm datod ac I fod gyda Crist, dwi eisiau bod gyda Iesu Grist. Canys llawer iawn gwell ydyw. Mae'n fwy o elw I fi cael bod gyda Iesu Grist. Eithir adnod 24. Aros yn y cnawd sydd fwy angenrheidiol o'ch plegyd chwi. Mae wedi ddeall ond os yw yn well I fi aros ar y ddaear i'ch helpu chi, a bod Crist yn cael ei fawrygu, yna mae'n fodlon aros yn hytrach na mynd at Crist. Yr oedd ganddo faich am y praidd. Yr oedd yn fodlon aros ar y ddaear os gall fod o gymorth i'r bobl a gogoneddu Crist, ond hefyd y mae'n barod I farw dros Crist os ceiff Iesu Grist ei fawrygu, os mawrygu'r Crist trwy ei farwolaeth, ond hefyd, o ran fe yn bersonol, mae e hefyd yn gwybod. Mae'r hyn sydd oredd o fe yn bersonol oedd cael bod gyda Crist. Yr oedd e wedi deall ar Efengil. Gwybu hyn oedd diwedd ei daith. Yr oedd e'n gwybod beth bynnag a ddaw byddai'n arwain at y diwedd, beth bynnag oedd y dioddef a'r boen yn y diwedd byddai'n arwain at Crist. Byddai gogoniant o'i flaen a chael treulio tragwyddoldeb yn Iesu Grist. Os oedd e ar y llong ar y ffordd I bregethu, a bod y llong yn mynd i'r lawr ac bod e yn y môr, a bod e'n dioddef yn y môr am noson, yr oedd e'n dweud, wel mae hwnna'n well, achos dwi'n gwybod, os geif Crist ei fawrygu, yna maes o law fe fyddai yn y nefoedd gyda Crist. Mae'n gwybod diwedd y daith, mae'n gwybod be fydd diwedd ei fywyd. Yn wir, cafodd yr elw o fod yng Nghryst yn ystod ei fywyd. Ni'n gwybod hynny, mae'r elw i'w fwynhau yn rhannol ar y ddaear. Ond gwybu y bydde hyn yn ei lawnder yn dod wedi iddo farw, iddo gamu o fywyd I farwol, o fywyd I dragwyddoldeb. Byddai'n camu mewn I dragwyddoldeb gyda Christ. Ac yna byddai'n cael ei etifeddiaeth yn llawn. Felly mae'n elw iddo, grandewch yn 1:4 adnod 4, mae e'n deall be mae Pedr yn ei ddweud, I etifeddiaeth anllygredig, a di-halogedig, a di-ddiflanedig, ac yng nghadw yn y nefoedd I chi. Mae'n etifeddiaeth I mi, mae'n dweud, mae'r etifeddiaeth yma'n anhygol. A mae'n anllygredig. Mae'r nefoedd yn aros I mi, mae'n dweud. Mae Iesu Grist wedi talu'r pris, caf ei weld wyneb yn wyneb. Gwybu y byddai ei ffydd yn diflannu. Yr eiliad y byddai'n marw, os byddai'n dioddef fel Merthyr oedd yn gwybod yn y carchar, os caf y lladd. Yr eiliad honno fydd y galon yn peidio a chiro, a bydd y llygaid yng nghau. Fe fydd y llygaid yn agor yn rhagwyddoldeb, ac fe fydd ffydd yn diflannu. Fydd e ddim mwy. Fydd dim mwy o ffydd yno, gan bydd y nawr yn gallu gweld Iesu Grist wyneb yn wyneb. O, yno, na byddai waredwr yn sychu pob deigryn ymaith. Yno, ni bydd yn gorfod brwydro mwyach gyda balchder, ei bechod. Ni fydd na frwydr ysbrydol yn erbyn yr un drwg,
a phwerau tywyllwch. Oedd e'n gwybod bydde hyn yn digwydd. Roedd e'n gwybod ei elw fe fydd e'n camu tragwyddoldeb, ac na fydd rhaid iddo frwydro gyda'r un drwg, na fydd e'n goffo brwydro gyda'r pechod a gyda'r cnawd. Gwybi mae ar y ddaear, mae dros dro i'w ei gartref, oedd e'n gwybod hynny, ond oedd e'n gwybod yn y nefoedd roedd ei gartref parhaol tragwyddol. Gwybi ar y ddaear fod ei lawenydd wastad wedi gymysgu gyda dioddef a thristwch, ond pan fydd e'n cyrraedd y nefoedd, fe fydd e'n cael profi llawenydd pur. Ar y ddaear, nad yw gyda'r arglwydd yn ystyr llawn y gair, ond yn y nefoedd y bydd gydag ef, bydd e'n gweld Iesu Grist go iawn fel rhosyn Saron a lili'r dyffrynoedd. Ar y ddaear yr oedd yn rhan o'r frwydr, ond yno bydd e'n rhan o'r wledd. Roedd Paul yn gwybod, canys byw i mi yw Crist a marw sydd elw. Mae e'n gwybod y mae hwn i gyd, fi dim mwy o frwydro, fe fyddai'n rhan o'r wledd. Mae llawer gwell byddai iddo cael bod gyda Crist. Yr oedd Paul yn deheu am ogoneddu ei waredwr mwy na dim, ac felly os ewyllus Duw oedd iddo aros ar y ddaear, yr oedd yn barod. A hynny hyd yn oed os golygau fod yn dioddef mwy. Gai ofyn i orffen. Pa mor werthfawr yw Iesu Grist i chi? A ydych chi yn llwyr bwyso ar yr arglwydd Iesu, ac arno ef yn unig am iachawdwriaeth? Beth yw sail eich proffes chi? Yr hyn sydd yn wir o'r byd, maen nhw'n sicr yn byw iddynt eu hunan, a marw yn sicr nid yw elw. Dyna chi wahaniaeth, cynnes byw i mi yw Crist a marw sydd elw, ond y byd cynnes byw i mi yw fy hunan a marw nid yw elw. Dyw e ddim yn elw nag yw. I'r byd, dyw marwolaeth yn ddim cysur. Mae rhai yn y byd, mwyafrif yn y byd, yn meddwl mai dyna diwedd y stori. Diwedd y gan. Diwedd y boen, diwedd beth bynnag y frwydr. Ond nid dyna beth mae'r Beibl yn ei ddysgu. Nid yw yn ddiwedd y daith, dyw e ddim yn well i'r byd. Does dim addewid o fendith i'r sawl sydd y tu allan i Grist. Does dim addewid o gysur i'r rhai. Y gwrthwyneb, dim ond addewid o ddioddef tragwyddol. Hynny yw cosbedigaeth, colledigaeth tragwyddol. Dyna beth mae'r Beibl yn ei ddisgrifio. Os ti fas i Iesu Grist, os nad yw Crist yn bopeth i ni, yna does dim elw mewn marwolaeth. Does dim cysur mewn marwolaeth, colledigaeth tragwyddol. Dyna'r addewid, dyna'r hyn mae Iesu Grist yn ei ddysgu trwy gydol yr ysgrythur. Ond nid felly'r sawl sydd wedi dod at groes Crist. Os na fedrwch chi dystio'r hyn a brofodd Paul. Os nad ydych chi'n gallu dweud cynnes byw i mi yw Crist a marw sydd elw. O, na fyddech chi yn dod ato nawr tra ei fod yn agos, tra bod cyfle. Galwch arno, ond nid yw'r ysgrythur yn dweud heddiw yw dydd iachawdwriaeth. Heddiw, os yw yn agos, yna galwch arno, gyfeilwch arno. Ni fydd yn troi ar un enaid i ffwrdd sydd yn dod ato. Does dim un enaid erioed wedi cael ei throi. Does dim un wedi cael ei wrthod. Mae pob un sy'n dod at Grist yn cael ei dderbyn yn cael maddeuant. Os ych chi'n dod ac yn cyffesu eich bechod, ac yn dod yn waglaw, ac yn edifarhau o'ch bechod, ac o'ch balchdeg, ac o'ch crefydd, ac o beth bynnag i chi'n pwyso nhw, ac yn dod yn waglaw, ac yn cyffesu o Dduw bydrigarog i'm, yna fe fydd yn croesawu. Ac na fyddech chi yn cael y profiad yma. A byddech chi'n cael golwg ar Grist, y fath olwg, fod yr hwn sydd wedi talu'r pris am eich iachawdwriaeth chi, a byddwch chi'n gallu dweud mae fy mywyd i yn llwyr am Grist. Dwi'n pwyso arno ef yn unig ac yn llwyr. Fy unig obaith am y nefoedd yw Iesu Grist. Dwi am fyw i Iesu Grist. Dwi am ddweud wrth eraill am Grist. Dwi am cyhoeddi Crist. Dwi am fod yn ofalus nad ydw i fy'n brifo fy ngwaredwr. Dwi eisiau byw mewn ffordd sydd ddim yn rhoi dim ymddangosiad o'r byd nac o bechod. Cynnes byw i mi yw Crist a marw sydd elw. Gadewch i ni weddio. O Dduw, helpa ni i fod yn rhai sydd yn gallu dweud hyn fel yr apostol Paul. Maddau ni o Dduw, hyd yn oed rhai sydd wedi profi o'r iachawdwriaeth rhyfeddol yma. Maddau ni mor aml nad yw hyn yn llwyr wir.
Dydyn ni ddim yn byw ein bywyd mawl a clod I ti ym mhob dim. Helpa ni yn hyn o beth. O Dduw, gad I hyn fod yn wir I ni yn rhannol os nad yn llwyr. Tyrda ni'r pwynt lle ni'n gallu dweud hyn. Canys byw I mi yw Crist a marw sydd elw. Tyr tywallt ysbryd arno, ni'n gofyn hyn o tre enw ac eiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. I orffen i'n gwasanaeth, gadewch I ni ganu'r emyn rhif 526, 526, o sgwelir fi bechadur yw ddydd ar ben fy nhaith, rhyfeddol y fydd y canu, a newydd fydd yr iaith. 526 gen I sefyll i'w chanu. Nawr bydd i'r ras i'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.